Un Samuel 15, Señor ta rechasá Saul komo rei. Samuel a bisa Saul, Señor a manda mi pa ungí bo komo rei riba su pueblo, riba Israel, p'esei awor, skucha e palabranan di Señor. Asina e Señor di ehérsitonan ta bisa, Lo mi kastigá Amalek pa loke el a hasi ku Israel, kon el a pone su mes den su kaminda ora ku Israel tabata sali for di Egipto. Awor bai i mata Amalek i destruí tur loke e tin kompletamente, i no spar e, ma mata tantu hòmber komo muhé, mucha i beibi, bui i karné, kamel i buriku. E ora ei Saul a manda yama e pueblo i a konta nan na Telaim, 200.000 sòldá na pia i 10.000 hòmber di Juda. Anto Saul a yega na e stat di Amalek, i den e vaye el a skonde pa ataká. Anto Saul a bisa e keneonan, Bai, sali bai, sali for di meimei di e amalekitanan, pa mi no destruí boso huntu ku nan, pasobra boso a mustra kariño na tur e yunan di Israel tempu ku nan a bin for di Egipto. Asina e keneonan a sali bai for di meimei di e amalekitanan. Asina Saul a derotá e amalekitanan for di Havila te yega Shur, ku ta keda pariba di Egipto. I Agag, rei di e amalekitanan, el a kapturá bibu i a destruí henter e pueblo kompletamente ku filo di spada. Ma Saul i e pueblo a spar Agag i e mihónan di e karnénan, e buinan, e bestianan gordá, e lamchinan i tur loke tabata bon, i nan no tabata kier a destruí nan kompletamente. Ma tur loke tabata despresiabel i sin balor, eseinan sí nan a destruí kompletamente. E ora ei e palabra di señor a yega na Samuel, bisando, Ta duel mi ku mi a hasi Saul rei, pasobra el a bolbe bira bai i a stòp di sigui mi, i no a kumpli ku mi mandamentunan. I Samuel a keda mashá angustiá, i el a sklama na señor henter anochi. I Samuel a lanta minta trempan pa topa ku Saul. I a wòrdu anunsiá na Samuel, bisando, Saul a bin Karmel, i mira, el a lanta un monumentu pa su mes. Despues el a bira i a sigui su kaminda baha bai Gilgal. I Samuel a bin serka Saul, i Saul a bis'é, Ku señor bendishoná bo, mi a kumpli ku e òrdu di señor. Ma Samuel a bisa, Kiko e gritamentu di karné aki ta anto ku ta zona den mi orea i e gritamentu di bui ku mi ta tende? I Saul a bisa, E pueblo a trese nan for di e amalekitanan, pasobra e pueblo a spar e mihó di e karnénan i buinan pa ofresé sakrifisio na señor bo Dios, ma e restu nos a destruí kompletamente. E ora ei Samuel a bisa Saul, Warda, i laga mi konta bo kiko señor a bisa mi ayera nochi. I el a bis'é, Papia numa. I Samuel a bisa, No ta asina ku aunke bo tabata chikitu den bo mes bista, bo a wòrdu hasí kabesante di e tribunan di Israel, i señor a ungí bo komo rei riba Israel? I señor a manda bo ku un mishon, i a bisa, Bai i destruí e pekadónan, e amalekitanan, kompletamente, i bringa kontra nan te ora bo kaba ku nan. Pakiko anto bo no a obedesé e bos di señor, ma a basha bai riba e botin i a hasi malu den bista di señor? E ora ei Saul a bisa Samuel, Mi a obedesé e bos di señor i a bai ku e mishon ku señor a manda mi, i mi a trese Agag, rei di Amalek, bèk, i a destruí e amalekitanan kompletamente. Ma e pueblo a kohe algun di e botin, karné i bui, e mihó di e kosnan ku a wòrdu apartá pa destrukshon, pa ofresé sakrifisio na señor bo Dios na Gilgal. I Samuel a bisa, Akaso señor tin mes tantu delisia den ofrenda kimá i sakrifisionan ku den obedensia na e bos di señor? Mira, obedesé ta mihó ku sakrifisio, i skucha ta mihó ku vèt di karné chubatu. Pasobra rebeldia ta manera e piká di bruheria, i kapricho ta manera inikidat i adoletria. Pasobra bo a rechasá e palabra di señor, e tambe a rechasá bo komo rei. E ora ei Saul a bisa Samuel, Mi a peka. Di bèrdat mi a transgresá e mandamentu di señor i bo palabranan, pasobra mi tabatin miedu di e pueblo i a skucha nan bos. P'esei anto, pa fabor, pordoná mi piká i bolbe ku mi pa mi adorá señor. Ma Samuel a bisa Saul, Mi no ta bolbe ku bo, pasobra bo a rechasá e palabra di señor, i señor a rechasá bo komo rei riba Israel. I ora Samuel a bira pa bai, Saul a gara ram di su mantel, i esaki a sker. Anto Samuel a bis'é, Awe señor a sker e reinado di Israel kit'é for di bo, i a duna esaki na bo próhimo, kende ta mihó ku bo. I tambe e gloria di Israel no ta gaña ni ta kambia su idea, pasobra e no ta hende ku e lo a kambia su idea. Anto Saul a bisa, Mi a peka, ma pa fabor, onra mi awor dilanti di e ansianonan di mi pueblo i dilanti di Israel, i ban bèk ku mi pa mi adorá señor bo Dios. Asina Samuel a bai bèk tras di Saul, i Saul a adorá señor. E ora ei, Samuel a bisa, Trese Agag, rei di e amalekitanan, serka mi. Anto Agag a bin serka dje kontentu asina, i Agag a bisa, Siguramente e amargura di morto a pasa. Ma Samuel a bisa, Manera bo spada a laga muhénan keda sin yu, asina bo mama tambe lo keda sin yu entre muhénan. Anto Samuel a kap Agag na pida pida dilanti di señor na Gilgal. Despues Samuel a bai Rama, ma Saul a bai su kas na Gaba di Saul. I Samuel no a mira Saul mas te e dia di su morto. Sinembargo, Samuel a yora Saul, i a duel señor ku el a hasi Saul rei riba Israel.